Hlâo Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi hmâo biă mơnit mông hăng tơlơi ră ruai kơ kơpul ƀuôn gŭm tui sem lăng kơ bruă rĭm čar ka ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn quốc tế. Yua anŭn tơlơi anai lu ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta lĕ ta dŏ pơmĭn, laih pơmĭn arăng kiăng djru pơmă yơh, khăp pơmă yơh kơ ta. Anŭn tơlơi khăp, tơlơi kiăng, abih bang met wa khua mduôn ƀuôn sang ah. Tơdah ta ƀu ba, tơdah ta ƀu rơkâo, tơdah ta ƀu ngă, tơdah ta ƀu nao, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo khăp, thâo kiăng kơ ta. Anŭn tơlơi thâo khăp, tơlơi thâo kiăng, yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta, ƀah jơlah ta pô, met wa. Anŭn yơh ta thâo mơ̆ sa čô mơnuih thâo pơhiăp, sa čô mơnuih kơmlô. Pă ñu nao, pă ñu dŏ, mơnuih hlơi thâo hiăp tŏ. Mơnuih dŏ thâo hiăp anŭn, mơnuih kơmlô anŭn thâo hiăp mơ̆. Biă đôč mơnuih kơmlô, dăng kơmlô ñu mơ̆ thâo hiăp. Anŭn kơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi ră anai lĕ ta ƀuh. Yua dah kâo hmư̆ brâo hrơi anai mơ̆ pơhiăp hăng kơmơi tơña rai. Ta ƀu kiăng hiăp ôh. Arăng thâo laih. Bruă ta kiăng yơh mơ̆ng thŭn 2001. Ta ur hrăm ar mơi mơit tơpih yơh. Ta tơkơn đôč anai, kơnơ̆ng ta đaŏ. Laih pơlăng sang anŏ kiă kơ sang anŏ ta. Tơm anŭn yơh. Anŭn tơlơi mơi kiăng, kâo kiăng tlaih čun kơ lĕ tơlơi pơhiăp anai met wa. Biă mă ñu kâo sơdang đĭ rup ñu sa pơpap mơ̆, yua dah kơt lĕ. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu kŏn thâo lĕ mơ̆. Ñu pơhiăp anŭn. Ñu đaŏ biă hă, ñu đaŏ Yuan hă, ñu đaŏ kơ hlơi ñu đaŏ, ta kŏn thâo. Đaŏ Ơi Adai hă, đaŏ kơ hlơi ta kŏn thâo. Yua dah tơlơi đaŏ ƀơi lŏn anai lu tơlơi đaŏ met wa. Ih kơkuh rup trah lĕ ih đaŏ mơ̆. Đaŏ yang sat anai yơh. Đaŏ yang čư̆. Đaŏ yang ia. Đaŏ yang lŏn. Lŏm đai. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn kah ta khŏm ta krăn. Đaŏ Ơi Adai. Pô mơyang abih bang. Anŭn kah ta thâo yơh. Anai lĕ pô đĭ đaŏ, pô đaŏ hiăp hăng ta tơlơi đaŏ soh. Samơ̆ ñu lĕ abih bang bruă ta ih anăm prŭng ană ƀuôn sang ôh. Ană ƀuôn sang djai lu yơh. Anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơdah ih lăng video kâo mơi pơhiăp anai lĕ. Mơ̆ng hlâo adih, tơm thŭn anai lĕ. Mơi dŏ pơđung Jrai New Free anai. Hmâo mơ̆, ană ƀuôn sang djai yua kơ mơi, ƀôdah mơi pơgŏ ñu djă phao hă. Mơi pơgŏ ñu pơrơkoh hăng arăng hă. Hmâo mơ̆. Hmâo. Mơi mă tơlơi pơhing anai lĕ, jing abih bang bruă mơi mă hrăm ar video mơi mơit. Pơ kơpul pơgŏ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tih. Brơi arăng kơsem lăng brơi. Hiư̆m pă Yuan hơdip hăng ană ƀuôn sang Đêga ta. Tơlơi anŭn ƀu ngă. Mơi ka hmâo prăk dram gơnam. Tơdah mơi hmâo prăk mơi pô mơi brơi ană ƀuôn sang ta ôh nao blah Yuan, mơi pô nao trŭn blah Yuan ƀuôn sang. Dah quốc tế brơi. Dah quốc tế bật đèn xanh brơi mơi nao blah. Kâo pô nao. Yua kâo pô, ƀuôn kâo pô, plơi kâo pô kâo thâo. Yua anŭn, abih bang. Brơi ih thâo. Mơi ƀu djơ̆ lĕ prai pô dih, prai pô anai ôh. Tăp năng lĕ ñi khi kơmơi gơ̆, bruă anai gơ̆ hiăp ča, hiăp čat anŭn lĕ kơmơi. Yua anŭn yơh tơgih tơnap. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi hiăp ča, mơi hiăp Yuan pia nói có sách mách có chứng. Ih lăng lăng tha laih, 70 tơm thŭn laih ñu. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Đa 50 thŭn laih. Tơnap ƀing ih, lui pơngă, lui pơ-ur, lui pơhiăp. Lĕ kơ truh pơ Mi anai, ñu lĕ kơ či ngă. Rơngiă tơdơi đa pơdah mă, ñu lĕ, arăng thâo yơh. Anŭn kâo tơña met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Rơngiă laih anai ih ruă ruê laih anŭn. Tui kơ bruă Hồ Chí Minh anŭn. Ñu djai laih ñu. Samơ̆ hă anai ană ƀuôn sang ñu dŏ ruê kơ lĕ mơ̆ ñu. Hmâo mơ̆ mơnuih tui gưt ñu. Arăng tăp năng arăng anai ih ƀơi akŏ ñu, tăp năng arăng teng akŏ ñu, bức tường ñu anŭn yơh. Gơ̆ tŭ yua ih ruê mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng ih rơpa anai, mơ̆ng ih kơnap anai, mơ̆ng ih ruă anai, mơ̆ng ih duam anŭn. Ih nao sa ih drao, arăng thâo tlŏ ih drao suaih. Pơ ih suaih, ih nao tlŏ ih drao gơ̆ tơ. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla abih bang bruă. Ta khŏm pơñen. Hơdip khŏm hmâo tơpul, hơdip khŏm hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng. Yua hơget rĭm čar arăng nao pơƀut hă anai. Arăng thâo kiă kriê lŏn čar, tui ih ƀuh rup pơtlon anai. Rĭm čar nao pơƀut hrŏm hơbĭt, laih dơ̆ng tơlơi ruă ruê. Črông sai bruă anai ƀôdah bruă adih. Pơ tơdah lĕ ôh črông sai mă hơwăt anai yơh. Tơdơi hmâo črông sai dah, hơget arăng pŏk quốc hội lĕ. Hơget arăng dưm pô tòa án tối cao lĕ. Anai yơh, pô phat kơđi. Anai kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm tŭ tar anai lĕ ñu čruk jơlan yơh. Tơdah kâo lĕ, ñik kăn djơ̆ lơ̆m mơ̆. Kâo pô hĭ Jrai mơ̆, kâo pô hĭ Êđê mơ̆. Abih bang tăm sĕ. Anŭn tơlơi mă pơhiăp anai lĕ brơi abih bang cộng đồng mơ̆ng thế giới anai brơi thâo hăng tơlơi phiăn. Djơ̆ hơget lĕ. Gơ̆n rơngiă ta ngă mă. Tơpul ta ruă duăm anăm tlŏ drao, gơ̆n suaih ƀĕ anăm tlŏ drao. Ñu djơ̆ mă yang tơ ƀôn sang. Anŭn kâo pô ră anai, kâo dŏ pơ Thái anai hă anai. Kâo ƀu hmâo pơngăt ôh, hmâo huĭ lĕ ôh arăng nao mă arăng pơdjai kơ lah. Tơlơi pơdjai ƀu djơ̆ yua kâo pơhiăp anai, ñu pơdjai kâo, pơdjai kâo sui laih. Mă mơ̆ng 2004 dih, 2002 dih. Ñu mă čăm ƀing čơkơ̆ čăm nua kâo ka ƀu djai ôh, yua kơ ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn kâo dŏ pơdah nanao ră anai. Hơnai kâo dŏ pơ Thái, tơdah kâo nao pơ Mi mơsĕ anai mơ̆n. Arăng pia dŏ kâo Mi kâo dŏ pap pap anai mơ̆n, yua kơ ƀôn sang. Yua kơ lĕ tơ ñu kiăng hĭ bruă, tơm anŭn kâo hmâo kiăng hiăp mơ̆ng ta. Mơ̆ng anŭn ană dam ană dra ta, ƀing ñu yơh mă bruă. Ta kơnơ̆ng dŏ anih čem pui čem mơnŭ, rông pui rông mơnŭ tơm anŭn yơh. Dua bruă, ba dih pơ anăp, pô dih ƀôdah pô anai ai ñu, ƀing ñu brơi ƀing ñu ngă. Ƀing gơ̆ thâo hrăm ar gơ̆ djă bruă, mĕt wa khŏm tuan ană mơ̆n ta gơ̆, kơnơ̆ng kơnăk gơ̆ thâo. Pơ ta pô anai hiư̆m pă, kơnơ̆ng kơ ƀap ƀap ta hiăp anai yơh, kiăng pơdah brơi, ruă ruai brơi, thâo brơi ană ƀôn sang Dêga thâo. Tơlơi đaŏ hiư̆m ñu, kơđi čar hiư̆m ñu, tơlơi hơdip hiư̆m ñu, keh kal hiư̆m ñu. Anŭn brơi thâo. Yua dah hơnai lĕ ta ƀuh ƀing Yuan hơnai lĕ ñu ƀuh ta hmâo tơlơi đaŏ. Mơ̆n tăm ñu lợi dụng cơ hội tơlơi đaŏ anai tăm yơh. Ih thâo yang sat, ƀu djơ̆ ôh yang sat ñu ƀu thâo Ơi Adai, yang sat ñu thâo Ơi Adai mĕt wa. Tăp năng arăng lĕ amen, ñu amen tơ mơ̆ yơh. Či ƀai yang sat ñu thâo Ơi Adai. Anŭn rĭm čô brơi ta pơñen. Anăp anai ih ƀuh yơh, lơ 25 anai arăng pơdah phim Chúa Cứu Thế anŭn. Tơlơi hơdip Khua Yang. Yang sat thâo Ơi Adai. Anŭn anai yua ñu thâo Ơi Adai, ñu lông lăng Khua Yêsu Krist. Ƀơi tơlơi har anai yơh. Mơ̆ng ih rơpa mơhao anai yơh. Yêsu mă tlŏ pơtâo. Hiư̆m pă ñu lĕ. Tơdah ih ană Ơi Adai sĭt ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu thâo mă Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ih rơh huĭ ƀơi ñu pŏng ih ƀơ̆ng. Hiư̆m pă Khua Yêsu lĕ kơ ñu. Ană mơnuih ƀu djơ̆ hơdip kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Hơdip hăng pô pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ ta pơmĭn lăng djơ̆ mơ̆, thâo ƀu rai soh. Mơnuih kơnơ̆ng ƀơ̆ng đôč, thâo hmâo tơlơi pơhiăp, thâo hmâo tơlơi pơmĭn ôh kơ tui yua. Ñu lĕ khŏm ƀơ̆ng, khŏm hmâo tơlơi hiăp, hmâo tơlơi pơmĭn. Anŭn pô pơhiăp Ơi Adai, pơhiăp phrăm ta lĕ rĭm čô ta thâo. Pô pơhiăp Khua Yêsu lĕ. Jing tơlơi hơdip mơnuih ta, ƀu djơ̆ hơdip mơnơ̆ng yua kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hơdip hăng pô pơhiăp Ơi Adai. Anŭn ƀu. Laih dơ̆ng. Ñu đĭ hăng čuôr dlông hiư̆m pă. Ñu lĕ ih kơdâo wĕ pơlăn anŭn. Ih ană Ơi Adai, ñu lĕ. Tơkai ih ƀu juă djơ̆ lăn ôh. Ling jang bơngăt hiam či mă pŏng đĭ ih. Ih ƀuh ñu pơhiăp. Anŭn ta ƀuh lŏm ta tơdah ta lăng mơ̆ng pơñen mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp tâo pơhiăp Ơi Adai mĕt wa, kâo kăp pap pih păng ih. Brơi ta pơñen kơ lĕ yua dah pô hiăp lĕ ta bruă ta kiăng laih kơnơ̆ng đaŏ đôč. Anai ñu kơnơ̆ng đaŏ đôč ta ruă ruê anŭn anai ñu tleh mơ̆n. Mơ̆ng ta đaŏ đôč anŭn kơnơ̆ng iâu laĭ mơ̆ wăt yơh. Lui ta djai drơi anăm hmâo laĭ tah, iâu laĭ tah. Anai ñu pă găl mơ̆n. Bruă kơđi čar mơ̆n pơriă. Ih khŏm ngă, ih khŏm pơdah ur nanao tơ ih tlaih hĭ, tơ ih suaih hĭ, tơ ih rơngai lŏn čar. Mơ̆ng anŭn ih hmâo ngă. Anŭn tơlơi mơ̆ng ta mơtăn ih mơ̆ng pô hlơi ñu pơhiăp, brơi ih thâo pơñen mĕt wa. Ih lăng phŭn ih krăn hla. Ih lăng hla ih thâo yơh boh ñu mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi dŏ anih ataih mơi ƀuh lu kơ tơlơi lông lăng, hăng tơlơi mčŭt mčur, hăng tơlơi pơkah phung, hăng tơlơi mčŭt tơdruă, lu bruă. Samơ̆ tơ kâo pô ƀu pơngơ̆t ôh, ñu pơčŭt tŭ, pơkah tŭ, ƀôdah hil tŭ. Ih păng kâo mơi hmâo hil tơ ñu ôh, yua anŭn mơ̆n sa. Mơi thâo mă ră anai ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ ta thâo mă rŏh ta čô Yuan. Ƀu djơ̆ rŏh ta Đê, ƀu djơ̆ rŏh ta Bahnar, rŏh ta Kơho, Stiêng, Sđăng ôh, rŏh ta Yuan Cộng sản Việt Nam, Hà Nội. Rŏh ta anŭn. Tơlơi ñu ih khŏm hiăp, tơlơi Yuan. Yua ih hmâo bruă hăng Yuan, ih nao pơ anăp ih blah hiăp kơ Yuan mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih thâo ƀu kiăng hiăp Yuan lu, ayŏng adơi hiăp, anăm hiăp Yuan ôh. Ta hiăp tơlơi čơta. Pơ hiăp tơlơi ta ñu ƀu thâo ă. Anŭn ih nao mă tlah kơđi Yuan hăng Jrai. Mơ̆ng anai pap hmâo. Arăng tơña. Ih khŏm hiăp. Nao tơlơi Mi, ih khŏm hiăp tơlơi Mi yơh. Dŏ hăng Yuan, ih khŏm hiăp tơlơi Yuan. Dah tơlơi ñu brơi ñu thâo kơ bruă ñu ngă. Đưm đưm đă ră hlâo, ơi yă ñu đưm đă hlâo dih. Ƀuăn krŏng hăng ană met wa khŏm tuan ta đưm đă. Hăng ih blŏk, ih ngông hiư̆m pă. Hăng ih hông nŭk, ih ƀuh yơh, ñu ƀuăn. Ta blah yơh, tơlơi rơngai, sang, dŏ, rơdêh, mơi hmâo ta ƀai đĭ anŭn mơ̆n. Leh dơ̆ng, ƀu leh mă bruă. Tơ rơngai yơh phŏng hiư̆m pă, ta ƀuh. Sang dŏ kăn hmâo leh met wa. Tăp năng hăng anai mă hĭ lŏn ala ta dơ̆ng. Mă krư̆ hĭ ană biă ană čô ta dơ̆ng. Pơdjai hĭ kơnung djuai ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Či ƀai anŭn tơlơi ñu ƀuăn sĭt anŭn. Anŭn yơh ƀuôn sang ah. Bơni abih bang mơ̆ng anai hlâo mơ̆n čih. Kâo khăp pap. Kơ tơlơi yơh lĕ, ƀu djơ̆ kâo ruă ruê lĕ pơhmutu pơtô tơlơi đaŏ ôh. Ruă ruê anŭn kâo kiăng tlaih čun brơi pô pơhiăp anŭn lĕ brơi ñu thâo krăn tơlơi đaŏ, hăng bruă lŏn ala, hăng tơlơi hơdip. Ñu lĕ lui wơ̆t rơngai kơ ta ngă mă. Tơpul ta ruă duăm, kơ ta suaih ƀơi anŭn ta tlŏ drao. Anŭn brơi ta đăt kơ hơi anŭn tơña, kơ tơlơi tơña rĭm čô ta brơi ta thâo met wa. Anăm čŭk čơlan ôh ta hơdip ră anai. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.